Украинерчу тӀамехь доьдочу байначу я йийсаре лаьттачу Оьрсийчоьнан эскархойн наной сихлуш бац шайн кӀентий схьалаха. И билгалдаьккхира Нохчийчохь шина тӀамехь болх бинчу бакъонашларъярхоша. Цара дагалоьцу цу хенахь салтийн наной шайна кхерам болушехь шаьш бахарх тӀемаш боьлхучу меттигашка, кхайкхамаш барх федерал Ӏедалшка, нохчийн гӀаттамхошка, иштта машаре кхойкхуш акцеш дӀаяхьарх. Нохчийчохь беттанашкахь, шерашкахь шайн кӀентий лехначу наной бӀеннашкахь дийцарш ду интернетехь. Ткъа хӀунда дац тахана Украинан дуьхьал агресси йолийначу заманчохь? Евзаш йолчу оьрсийн бакъонашларъярхочо Ганнушкина Светланас оцу хаттарна жоп луш ши бахьана билгалдоккху. Хьалхара, бахархоша дуккха а шерашкахь бина Ӏаткъам бахьана долуш салтийн наной комитетехь хьалханча ца хилар. ШолгӀа, Украинан дозан тӀехь даймохк Ӏалашбеш ду эскар аьлла, Оьрсийчоьнан бахархой тешочу пачхьалкхан пропагандо бина Ӏаткъам. Салтийн нанойн комитетийн союзан секретаро Мельникова Валентинас кхин цхьа бахьана даладо. Спецопераци олучунна дуьхьал болчу жигархойн хьокъехь, тӀамах тӀом олучарна дуьхьал лело репрессеш бахьана долуш лаьтта кхерам. Украинан дуьхьал болийначу тӀамехь леш болчу кӀентийн наной хӀунда Ӏа тийна бохучух дуьйцучу бакъоларъярхочо Газиева Фатимас терго тӀе узу махкара зударий кхин а гӀаддайначу хьелашкахь хиларна. Бакъоларъярхочо ма-аллара, йийсараллехь церан йиш яц шайн реза дацар дӀахаийта. Нохчийчохь адамийн бакъонаш хьешаран малхбузено жоьпалла тӀе дожийначу Кадыров Рамзанан режим бахьанехь. Билггал Украинехь байначу Оьрсийчоьнан бахархойн терахь къаьсттина дац. Москвано и хаамаш къайлабоху. Шайн дуьхьалонешлахь 38 эзар стаг вийна аьлла хиллачу зенийн мах хадабо Киево, амма информаци талла аьтто бац. Би-би-син журналисташа диллинчу хьошна тӀе а тевжина билгалъяьккхира 4000, 6000 Оьрсийчуьра веллачу эскархочун цӀе. Товбеца беттан 12-чу дийнахь Кавказ.Реалина хиъна пачхьалкхан къилбечу регионашкара, Къилбаседа Кавказера кхелхинчу 836 стеган цӀераш. Царех 120 сов Нохчийчуьра бахархой бу. ХӀара ларарш далийна Ӏедалхойн дӀахьедаршкара, зорбанан гӀирсийн хаамашкара. Билггал болу эшамаш кхин а алсам хила тарло.